Jwan. Lela ca ca ongeyo ni ka pii kiketo jwan. Ma naka lela kwong lworo lela jwan i gang ina o an mo jwara tyene. Wa ka mo jwan dong kiloro wa ka yubo lela in lela ina time nining jwan. Ee. Maya, maya, maya. Yenyo tic ce omyero acak ba. Myero acak gin ayenyo tic. Biacara me lapik gini dong bikonya ko. Akeng cam ma ada ki kare korona ni tin. Eno lukut kong Lubanga mina mo gutyeno ni gin mo pe. Eh, eh, eh. Omera, lacwic. Aneno itye ki lapik do. Lapik en do. Can ma tye adeno i yo omera ka nongo iber. Eyo. Lela to. Oh. Atye ka lworo ca me kafyu. Apiko do apiko maber. Eyo. Eh. Apiko. Lubanga kara pe weko latin ata jane. Eyo. Eh, eh. Konya da, konya. Lapik tye en. Kita dong odoko customer ni. Eh. Ket mac e dogi. Ket Ah, mac. adera, adera, Kare can. eni rac. Adeno can. Kare ni pe ber. Kare rac. Pe boti keken. Kare an ducu tin cen ononge ko. Kite o botgi ka gunongi giwaco ni lilo Cen- balle. cene- Giwaco ni pingo ape cat bot con. Cene tin peke, cene tin pe. Eyo, Apwoyo jo an gunongi. lela ni abipiko. Eh. Kita atit business en. Eh. Ci gibiacara me lapik. Kikome do en do okonya i cawa ni. Okonyi maber. Keken. Wek akwanni cik pa lapik. A ladit angeyo ni cik kong obedo dong Leb okwako mono. jami madwong. Kwan, Iyo. kwan ladit. Muno muno gilwongo ni rule and regulation Eh. of lapik. Eh. Eyo ka ioyo ite dec ci nongo ingeyo. Eh. Cikke me acel myero ibed ki mac. Eh. Tye. Pe iwek obwot ki i dogi. Me aryo Sanitizer myero gikir iye cingi meno eni ka gikiro tap alip aryo Kirne ayo ah kwan. Me adek latic macalo an-ni bedo labongo mac ka tye ka tito rul wek abikwanyo mac-co. Kit ma dong latik odwogo kactoma-ni o cawa-ni, winy maber, yamo mubidonyo i iye acel ciling alip acel, aryo alip acel ma nyuto ni weng tye calculated. Tye nongo ka lalelo matino kit nongo yamo wang adi. In ibimako doge, aye piko nongo in itye, wabiribo wa kedi. Me adek, unnecessary air, meno makato woko ni ka imako marac, winyo tek imako marac unnecessary air will be there ci niang lokke wa eyo Amako maber. Ka okato woko ni pap cene iye cene biculo cut. Me adek Sanitizer ma gibikiro i dog lapik 500. En lela dong ongeyo do. Patte ma abikiro i cingine. Me angwen, latem lela ka oyeng maber bibedo an. Iwinyo? Me abic, ka ityeko tiko lela, giwacci ni wot ki kuc. Oya. Iwinyo? Awinyo. Iye? Cen atwero timo pe. Mony goya oko i yo. Cen ate gin mo. Kapiyo rac. Dong Wek amak in ipika lela. Lela ene kom rale kikome. Ka apiko i cawa-ni, Cut manok keken mere tye wa bunga tira pur gupoko. Ayelo pe. Rekod acoyo en. Eh. Me acel nyinga. Olwenya. Olwenya. Eh. Olwenya. Atye ka coyo rekod eno weng. Lapik eni tye calo pikipiki tugende tye ki cenca i kome tek ao gangi tek nongo myero arwany te jebana weng dako mito ngeyo jamine weng kore ki kore ee ka acamo lapanic nongo myero awot ki nyige jeba anyut ita wa en accountability ma ayeng kwede i yo en i dog tic. Gin ma timme eno ci Munyoro ka dong welo odonyo dong inyayo anyaya. Anyayo dong. Wanyayo wa kwedi an ko kena ko. Wanyayo wa kedi. Lara mony. Cingi, kela cingi kany. Alip aye. Ayo. Gikiro ki i wang ngwen kom acel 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 nongo miya abic alip aryo aya me acel dong obicakke. Twon ki acel keken ladit ka kikiro cel. Ka kikiro kicel pe romo in i daktar. Daktar aye wa ominiwa twero ni wa. Pa cero nongo iwoto i pwonye. Rwaki. In aye imak ba. Acel alip acel. Ka imako marac. Diki awoto ki tyena jo. Unnecessary air. Awoto tyena. Lok tye iye. Awoto tyena diki. Icako ngwiro lok kumeno in itamo wan okwo nining? Lela in iketo gine. Itye ka ngwiro lok kumeno wan obikwo nining? Wan abiacarwa lapike. Ladit konya lela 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 yela. Ee amyero aile wa malo kuman ba ka adwoko ni ee meno alip acel iketo dong unnecessary air gwokke kede ba unnecessary air otimmeo. Alip acel. Ladit tye ka inyuta kit eketo kwede do. Keri ma ngeci ene en. Keri. Eh, diyo ni piny. Eh. Diyo dok piny medi eh. Eh, tek ibalo ni tap cene ni en ni tye ibalo ne. Eh, ineno kit ailo kwede we. Man me alip. Do tum. Tum do tum. Imito balo lapika akwo ni ni. Eh? Ka ibalo an akwo nini? Itamo kwo ki korona ni yot? Akwero piko neno ni. Konya ladit mo nyuko wa obedo. Aya. Aryo. Adek. Angwen. Abic. I am unnecessary air. Unnecessary air. Me aryo. Alip acel mukene. Ma wukwano dong tye adi? Abic we. Rib maber ba, koni nongo watye ka ribone wa kwedi. Ayo, abiro, aboro, abongwen, apar, dong opong we, yeng. Ladit in roma. Romo we, romo dong we. Cino wiye do. Wiye, cik pa lapik, ka acoyo kany dako ni ye ko. Wiye dako-ni pe ye. Eh. Cwinye dong wiye pe gimedo. Wiye pe gimedo do. Cik pa lapik. Ah, wiya wilo, wiya wilo. Rules and regulation namba gin, namba abic, namba, namba abicel en waco ni wi lapik peke. Wi lapik pe. Aromo mere konyi dong gi mo ma nongo tye ka me nono nono tye kenyo ee kaka ene kikome man wiye eno winyo wa ee unnecessary air In ka kwanyo nongo pe ipiko do ladit. An apiko gin adwoko dong piny unnecessary air dong pe kato ka Ladit odoko ti lela piny. do oring ki lapiki pe do awote ka woto en Ne iwoto marac. Yamona en ojokke yamo me wiye en ojokke. Abikonyi mere ni obedo wiye. Aikonyi ni it was the head. If not the head, eh, no fine. Akwano kor ladit. Kwano kor we. Kwano kor. Ji itamo ni twero bedo i city. Dong watye i city. Aya. Bin waridi. Unnecessary air. Aryo. Me adek obedo wiye. It was the head. Hmm? Aya. Ma atirne ni. Mm. The good one. The better one. The right one. Gin apar. Acel nyo dong awaccio ni alip acel. Unnecessary air awaccio ni alip acel. Eyo. Sanitizer awaccio alip aryo. Sanitizer me leb lapik. Kumi bibedo gum eni pa akir. Ento lela pe obimako korona ni. Korona pe obimako lela ni. Pien ni. Nyo lapik tye korona? Korona kobo i kom gin mo keken ma gimako. Kobo i kom gin mo keken ma gimako. Nyo tye ler adi? Alip aryo. Cen adi? Alip aryo me sanitizer. Alip aryo me unnecessary air. Alip apar. Alip apar me the right one. Cente mumyero iwoti kun bedi tye ciling alip 14. Ah, ladit. Eh, wek atem lela nio ka anongo tye maber Cula cawa-ni, tem lela-ni ka tye maber iringo icito acita. Ladit, yo ganga eni, an keri gipeny ka kwena arweny ko, wek aring i lela bik akeli cen con. Gin ango? Gin ango? In ingeyo dakona? Ingeyo? Ngat okelo biacara eni itamo ni anga ka pe dakona? Biacara eni, biacara pa dakona an atye ka tic atica iye, gicoya macalo latic, latic lubo rules and regulation. Ladit kit ma watimo ni mony, mony. Imito wa icene pe? Ento kit iwaco cene dong pe ni. Kura manok. Ibikonya? Abikonyi. Ento ka ineno pe abino, ci ngol ki gangwa. Aye ladit. Diki con, pik cene i jeba. Ka ipiko cene i jeba, ngol ki laliya ca, dwol pop, ngol i kunu, inono lela aketo, an bene atye kenyo. Bin con ba, cawa me biacara. Gingolo ki can. Ke ling ling. Cut bigam lela. Ladit ci twak itoyo lela do. Twak ikwanyo yamo ki yamo nino do. Dwoke lapik kany. Yamo ma apiko ni dwoke we. Ka dwoke ci bino idwoko. Aye toyo ne ento dwok yamo na i lapik. Eh, man dong peko ko. En adit dong mutamo ni myero ber dano den can. En adit dong mutamo ni dong dano wan gire waden can. Wan lucan dong gin mo ma peke. Atim ngo? Wanaka ne atye deno can do. Pa yenyo nyeri. Amako kare bongone. Amako. Wek aciti. Man aye can.